Dikion alu-aluho majo tuamata nomor 2 di Bata doho anakna Yesus Kristus doho todi purbadia. Alu-aluho majo tuakana dua-dua nami nagabi. Alu-aluho majo tomata raja nang inata soribada tarlumowi raja panuturi Anyak dituturi ulau kawala ditikio. Maulati maapande nami namalo Lunga sagung dia lualuho ko pangiduan nami Marpanangi amata nomor 2 dewata di parsaur madua nina dua-dua nami Bileon tiur niari Bileon hahipason asabui hami maulaun adat parsaur madua nina dua-dua nami Kaulah siroha di hami hamuliau di amata nomor 2 dewata Pande nami namalo ala marmula do nauli marmula do nadinggan Sianjur ina mula-mula, sianjur mula ni Taupa, mula ni Bangsa Batak, mula ni Raja Batak, Maradat, Marugamo, Marpati, Baijo, Gondang, mula-mula. Marmula maka nadingga pande nami namalo emesita badua dienge bayi bohi amata ribatano haroron itua seluruh nama hita diramoti itu ina kuan nyari 12 kuan di bulan molo sompai mamar Tuhan dapot nadi duluan cupang na jinalahan Taboy na tua kakasan molo masuk raru di toba disonjong-jong do hami hasuhuton namar hamarangi namar dongan tubuh raja di boru nalau pamotohon tua kada dua-dua marsoba amata namar 2 di bata baik kota sobai di padomu doho panggora gabe saparangkungan nama hamarangi nama donga tubuh marsi pasangap-sangapan di padomu doho raja di boru gabe sahata sauluan baju kota sahata sauluan siap boru jala di memehon dua kanauli di memehon dua kanadenggan di hami nama dua tutar lumobi dia kapoparana ala nido di pasar matono saya di otame dua kanauli nadenggan baiko sapur marnemei
godona tua-tua namion marhide to di porbadia monang doibana manaluhun musuna jadi talu doibana maradokun akajol manusia alani do pade nami baik jogoda simona monami. Pada nami nama lo biduan kadolian mabahet panuhatan mololao tutur nagodang saibolusan ma akapandumaan asal lihat gabe lihat horas di poparan nina tua-tua namion songoni hami nomor doma tubuh nang songoni akaraja di boru bere baito gorda lihat linati.
Tarumawi suhud kita nama doa tubuh sebelum tapasahan itu udah jadi burta. Ada lebih bang dua tak? Ini mah jadi